Gud mɔnin. Dis na di current situation dis wit wi brothers and sisters dɛn. A de na di Central Market na Makeni. Lɛ una si aw dis kush dɔn destroy di kɔntri, di yɔŋ pipul dɛn, the leaders of today and tomorrow. Naw, it's over 100 we ledɔm na di makit, di Central Market of Makeni City. Dɛn nɔ gɛt no ples fɔ slip. Natin nɔ de we dɛn de du fɔ tek kia ɔf dɛn. Really sad, very sad. Imajin, dis na Sierra Leoneans dɛn, dis na wi brothers dɛn, na wi pikin dɛn. Yu can imagine di makit usay dɛn de sɛl fud, na de dɛn kam sik refuge. Wi de aks pipul dɛn. So wi aks pipul dɛn fɔ honestly ɛp dɛn pipul ya. Fɔ honestly ɛp dɛn yɔŋ pipul ya. Terrible fɔ wi. A mek dis audio tide, Monday, probably could be the 17th, at about 3 a.m. Lɛ una si aw di dear brothers pikin dɛn de sɔfa. If dis nɔ wan de apin yet na Makeni, ɛva apin fɔ lɛ yu gɛt thousands, hundreds of affected young people dɛn. Wi de aks fɔ sɔri pipul dɛn. Honestly, find a way, think together and help the young people here out. It's sad, very, very sad. At times a kin vɛks we a de mit dɛn. A dɔn du ɛvritin fɔ mek dɛn stɔp fɔ kray. Bɔt usay dɛn de go? We di om? Wi de tray fɔ aks gɔvmɛnt, aks pipul dɛn fɔ mek dɛn go ɛp dɛn pipul ya. It's sad. Yu nɔ go imajin se dis de rili apin in layf. In those days, na mebi na wan ɔ tu yu de si. Look at what is happening here. Look at what is happening. Look at them. Dear the brothers and sisters, and lɛ wi kam togɛda fɔ lɛ wi rescue dɛn pipul ya. Dis na Makeni Central Market. We a go mek check up fɔ si if di cleaning de go ɔn. Na dis a kin si ɔlwez. Dia wi fambul, lɛ wi fɛn we fɔ ɛp dis awt, fɔ ɛp dis situation awt, fɔ rescue di yɔŋ pipul ya, fɔ rescue the lives of the young people.